Tere taas jalkaentusiastid! Corner on tagasi uue episoodiga ning eile ja öösel vastu tänast mängiti nii mõnigi põnev sõpruskohtumine. Sealhulgas läksid vastamisi ka gigandid Real Madrid ja Manchester United. Kumb klubi peale jäi? Eks kohe räägime sellest ka lähemalt. Viska meie kontole subscribe ning lähme viimaste päevade värskemate vutiuudiste juurde. Eesti jalgpallikoondislane Rocco Robert Shane liitus Hollandi esiliigasse kuuluva Dordrechtiga. 20-aastane poolkaitsja sõlmis Dordrechtiga 3 aasta pikkuse lepingu. Jordan Henderson kinnitas Instagramis postitatud videos, et lahkub pärast 12 Liverpoolis veedetud aastat Inglismaa tippklubist. Inglismaa meediateatel sõlmib Henderson naftariigi klubiga 3 aasta pikkuse lepingu, mis toob inglasele sisse 42 miljonit eurot aastas. Nõmme Kalju jalgpalliklubi peatas koostööründaja Aleksander Volkoviga, kes mõne päeva eest pealtvaatajana tribüünil ebakaines olekus kakles. Volkoviga rusikavõitlusesse sattunud Transifän Ilja lausus üleile, et Volkov helistas talle ning palus vabandust ja et nemad on omavahel ära leppinud. Eesti jalgpalliliit on Volkovi tegevuse suhtes algatanud aga distsiplinaarmenetluse. Saudi Araabia jalgpalliklubi Al-Ittihad on vägagi huvitatud Liverpooli 29-aastasest poolkaitsjast Fabinhost, kuid tehing võib üsna ootamatul põhjusel katki jääda. Üleminekut raskendavaks asjaoluks on siinkohal Saudi Araabia ranged seadused koera omanikele. Nimelt võib kõrberiigis koeri omada vaid jahi pidamiseks, pimedate aitamiseks või päästetöödel abistamiseks. Liverpooli poolkaitsja on aga 2 Prantsuse bulldogi omanik. Kuigi konkreetne koeratõug pole otseselt nii-öelda mustas nimekirjas, kuuluvad sinna näiteks Inglise bulldogid. Seega pole veel kindel, kas Fabinho saaks oma koertega Saudi Araabiasse reisida. 2022 aastal Hispaania karikavõitjaks tulnud Real Betis teatas, et on sõlminud aastase lepingu poolkaitsja Iscoga. Kuni tänavuse aasta juulini oli Isco vabaagent, ent nüüdsest kuuluvad ta õigused 1 hooajaks Betisile. Eesti koondise ründaja Erik Sorga hiilgas Türgi esiliiga klubi Erzurumspori vastu kübaratrikiga, kuid sellele vaatamata kaotas Sumgait 3-4. 2 hooaja vahel Bulgaaria kõrgliiga klubist Plovdivi Lokomotiv Aserbaidžaani Premier League'is liikunud Sorga kuulus kohtumise algkoosseisu. Tallinna FCI Levadia poolkaitse Ernest Agiri sõlmis eellepingu Taani kõrgliigas mängiva Randersiga, kirjutab TV3 Sport. TV3 spordi andmetel on Randers teinud Eesti klubile mitu pakkumist, et tuua 25-aastane kaanalane enda ridadesse juba suvel, kuid Levadia on lükanud need tagasi. Klubi soovib, et pallur kannaks rohesärki hooaja lõpuni ning lahkuks lepingu lõppedes. Agiri ise soovib lahkuda ka koheselt. Ta tahab, et klubi teeniks üleminekutasu. Real Madrid alistas kolmapäeva öösel peetud sõprusmängus Manchester Unitedi tulemusega 2-0. Jude Bellingham sai kirja oma esimese värava Real Madridi eest, kui tõstis palli efektselt üle Andre Onana peaväravasse ning mängu hilisemas faasis suurendas Madridi eduseisu veel Joselu imeline käärlöögist skooritud värav. 21-aastane rootslane Anthony Elanga siirdus Manchester Unitedist Nottingham Forestisse. Rootslane liitus 2-kordse meistrite liiga võitjaga 17,5 miljoni euro eest, allkirjastades 5-aastase lepingu. Suur ärimees Victor Levada pikaaegse ihuadvokaadi Raul Markuse isiklik pankrot toob lagedale, kust pärinevad miljonid eurod, millega on ärimees oma jalgpalliklubi FCI Levadiat viimastel aastatel üleval hoidnud, kirjutab Äripäev. Nimelt vahendab Äripäev, et kui Levada metalliärid möödunud 10. alguses kokku kukkusid, siis enne pankrotti Leedus liikus firma vara uude kehasse ja äritegevus jätkus. Kuigi Levada oma nimega Leedus äriga rohkem seotud polnud, sai hiljem firma üheks omanikuks Levadat erinevates pankrotiasjades abistanud endine advokaat Markus, täpsemalt tema firma Polg Advisors. Kui Markus aastaid hiljem metalliäri maha müüs, hakkas müügist saadud raha voolama Victor Levadaga seotud firmadele, inimestele ja jalgpalliklubile. Kuna laenu pähe antud raha pole jalgpalliklubist Polgile tagasi makstud, viisid Markuse vihased võlausaldajad kohtusse FCI Levadia pankrotiavalduse ning Capital Inkasso OÜ käes on 2,4 miljoni euro suurune võlanõue jalgpalliklubi vastu.
seni on Müncheni Bayernit tugevalt seostatud Tottenhami Hotspuri ründaja Harry Kane'iga, kuid nüüd on asutud jahtima ka kogenenud Manchester City paremkaitsja Kyle Walkeri allkirja, vahendab Reuters. 33-aastase mängumehe leping lõpeb 2024. aasta suvel, mis tähendab, et kui Manchester City midagi ette ei võta, saab ta järgmise hooaja lõpus klubist tasuta lahkuda. Ta on meie jaoks ääretult tähtis mängija. Tema spetsiifilised omadused on asendamatud. Me tõesti tahame teda. Me ei tea, mis saab. Tean, et mõlemad klubid suhtlevad temaga. Võitleme tema eest, kuid olen kindel, et seda teeb ka Bayern. Ma ei tea, kuidas see kõik kulmineerub. Kommenteeris olukorda Manchester City peatreener Pep Guardiola. Barcelona pidi läbima esimese hooajaeelse raske katsumuse, kui Arsenalile tuli alla vanduda tulemusega 5-3. Katalaanidel oli kohtumise alguses raske toime tulla Arsenali intensiivse survega ning neil tuli mängida rohkem kontratele. Kuigi väljakule pandud koosseis oleks sobinud pigem mängima palli valdavamat mängustiili. Xavi vahetas küll poole ajal kogu meeskonna välja, kuid siiski kippusid paremad võimalused Arsenalile jääma ja nii võidetigi kohtumine tulemusega 5-3. Kui Venemaa alustas sõda Ukraina vastu, siis otsustasid paljud tippsportlased Venemaa klubidest lahkuda. Siiski oli ka neid, kes otsustasid Venemaale jääda. Praegu on ka neid, kes võtavad elus esmakordselt ette teekonna Venemaale. Üheks selliseks meheks on Tottenhami jalgpalliklubi keskkaitsja Davinson Sanchez. Üleminekuturuga hästi kursis olev ajakirjanik Fabrizio Romano andis teada, et Moskva Spartak ja Tottenham on jõudnud Sancheze ülemineku osas kokkuleppele. Venemaa klubi paneb 27-aastase Kolumbia koondise keskkaitse eest lauale 12 miljonit eurot. Sellele summale lisanduvad veel erinevad boonused. Ja just selline meie tänane episood saigi. Täname teid tähelepanu eest ning juba paari päeva pärast rõõmustame teid taas uue episoodiga. Kohtume peatselt taas.